Амар сайн, хүндэтэ харагшад, танай анхаралда «Манай саг» дамжуулга, студи соо Александр Цыренов. Ерэхэ жэлдэ, 2026 ондо, Чайковскийн нэрэмжэтэ урлалай колледж 95 жэлэйнгээ ойн баяр тэмдэглэхэнь. Ямар түсэбүүд байнаб, ямар бэлэдхэл хэгдэжэ байнаб, энээн тухай манай айлшад хөөрэжэ үгэхэ. Мүнөөдэр манай айлшад Чайковскийн нэрэмжэтэ урлалай колледжын багшанар Елена Мокусова, Ольга Дондоковна Иванова хоёр ерэнхэй. Сайн байна, хүндэтэ айлшад. Сайн байна, мэндэ амар. Колледжын түүхэ харабал, 95 жэлэй хугасаада энэ колледждо олон бэлигтэй хүн зон һуража гараһан байна. Ехэ габьяатай багшанар ажаллаһан, мүнөөшье ажаллажа байна. Тиимэ гү? Тиимэ, тиимэ. Энэ манай гүрэнэй, манай Буряадай ехэ композиторнууд, музыкантнууд, хүгжэмшэнүүд, хатаршад хуу манай энэ училище, колледж дүүргэһэн. Тиигээд лэ урдаа хараха, манай дуушад, манай колледжын ехэ дуушад хуу манай училище дүүргэжэ, колледж дүүргэжэ гараһан. Мүнөө залуушуул, тэрэ урданай ехэ Дашиев, Ким Базарсадаев, одоо олон ааб даа, хамаг энэ Линховоин эдэтнай анха манханһаа хуу манай колледж дүүргэжэ гараһан юм ааб даа. Тиигээд зүжэгшэд байха шүү, тиигээд хүгжэмшэд олон, дирижёрнууд олон байха лэ даа. Нэрэнүүд олон. Тиихэдэ хэлэбэбди, 95 жэлэй ойн баяр болохоёо байна. Ямар бэлэдхэл хэжэ байнабта, энээн тухай хөөрыт даа. Энэ 2026 ондо манай колледж 95 жэлэйнгээ ойн баярые угтахань. Тиигээд уже бэлэдхэл ехээр эхилээ, һая энэ октябриин 22-то манай ехэ, эгээл эхиндэ хүдэлжэ эхилһэн пианистка Вера Обыденная 140 жэлэй ойн түрэһөөр энэ мүнөө гэрээн, энэ Илалтын проспектын 5-дахи гэртэ самбар үлгэгдэһэн байна. Тиигээд энэ ехэ манай энэ пианистнуудай эгээ ехэ багшань болоно. Мүнөө эгээ түрүүшын бэлэдхэл уже эхилээ. Тиигээд энэ октябриин 28-да Дандар Дампилович Аюшеевэй 115 жэлэй ойдо ехэ, 4 часһаа манай колледждо ехэ үдэшын баяр болохо, хүн зониие уринабди. Тиигээд октябриин 29-дэ Сергей Степанович Манжигеев, композитор, эдэмнай хуу нэрэтэй солотой зон юм ааб даа, 90 жэлэй ойдо ехэ концерт болохо колледждэмнай манай. Тиигээд ехэ презентаци болохо, тэрэ вокалистнуудай ном гаргагдаха. Тиимэ юм боложо байна. Олон лэ даа хэлэхэ болоо һаа. Энээн тухай жаахан дэлгэрэнгыгээр хэлээд үгэхэм гү? Сергей Степанович Манжигеевэй нэрэмжэтэ мүнөө тоглолто болоходонь, манай бүхы буряад зондоо мэдээжэ Сергей Степановичай дуунуудай суглуулбари гаргагдаха. Тэрэниие манай багша Светлана Бальжимаевна Самбуева бэлэдхэл хэжэ, ответственный редактор болоһон байна. Тиигээд лэ энэ концерт хабаадаха дуушад хэд бэ гэхэдэ, манай оперын дуушад, залуу дуушад Дина Санданова, Мария Миронова, Чингис Иванов, Надмит Надмитов дуулаха байна, Баир Хандажапов, харин тиихэдэ Буряад Уласаймнай габьяата зүжэгшэн Мэргэн Санданов, би өөрөө дуулахаб, Елена Мокусова, харин манай Буряадаймнай арадай зүжэгшэн Баяржаб Дамбиев дуулаха, концертмейстернай Саян Сергеевич Манжигеев, хүбүүниинь болоно, баһал Буряад Уласаймнай габьяата зүжэгшэн. Харин тиихэдэ колледждэмнай манай хэнэг хэды тиимэ бүлгэмүүд бии, урлалай бүлгэмүүд, хореографическэ бүлгэм «Арюун домог», ой, бэшэ, «Ликование», оркестрын бүлгэм «Арюун домог», харин тиихэдэ манай «Жэргэмэл» гэжэ буряадай арадай дуунуудай бүлгэм. Тиигээд «Степные напевыһээ» ерэжэ солист дуулаха Цырен Нимаев, тэдэнэйхээ гадна манай багша мүнөө жэл манай сольно-хоровой народное пение гэһэн манай таһагай багшанар нэмэгдэжэ, хоёр багшанар, залуу багшанар ерээд байна: Оксана Бубиева, Цыден-Еши Бимбаев. Вот Цыден-Ешимнай мүнөөдэр энэ тоглолтодо баһа хабаадалсаха. Тиигээд лэ манай колледждо Бао Ямпиловай нэрэмжэтэ хүүгэдэй тиимэ урлалай һургуули бии. Тэрэ һургуулиин эдир һурагшад баһал өөһэдынгөө тиимэ номероо харуулха. Тэдэнһээ гадна 13-дахи хүүгэдэй урлалай һургуули баһал Сергей Степановичай нэрэмжэтэ болонхой. Тэндэһээ баһал иимэ бүлгэм ерэжэ, Аюша Дабаевич Ринчиновэй хүтэлбэри доро өөһэдынгөө баһал тиимэ гоё дуугаа харуулха. Тиимэһээ бүхы мүнөөдэр телевизор хаража байһан хүнүүдые энэ тоглолто дэмжэжэ, ерэжэ харыт гэжэ уряалханабди. Таһалбариин 200-хан, 300-хан рубль, булта ерэжэ харыт лэ гэжэ уряал хэжэ байнабди. Ольга Дондоковна, тиихэдэ та Сергей Манжигеевые таниха байнат гү? Таниха. Хамта ажаллаһан. Хамта хүдөө. Ямар хүн байгааб, хөөрыт даа нэгэ зондоо. Хүхюутэй хүн байгаа. Манай училищида тиихэдэ байхада директор байһан үшөө нэгэ. Тиигээд лэ сүлөөгүй юм ааб даа, ном, юунүүдые, произведени бэшэхэдэ, симфони, элдэб юумэ бэшэхэдэ сүлөөгүй хүн, всё равно директор ябаал даа. Тиигээд орой директор гэжэ һанахаар бэшэ, хүхюутэй хүн байгаа, хэнтэй һайнаар хөөрэлдөөд лэ, би өөрөө таниха байгааб, нүхэрынь Анастасия Алексеевна миний ятагын ансамблиин вокальна юу бэлдэлдэг байгаа. Манда ятагашад, би ятагын багшаб, ятагашад анхан дуугаа дуулаад, өөһэдөө бэедээ аккомпанировалаад дууладаг байһан байгаабди. Тиихэдэнь Анастасия Алексеевна нүхэрынь Сергей Степановичай намтай хүдэлдэг байгаа. Тиимэ һайн хүн байгаа ехэ. Урагшатай, хүхюутэй лэ гэжэ би соло һанадагби, хүхюутэй хүн байгаа гэжэ. Тиихэдэ энэ баһал энэ хэмжээндэ, 95 жэлэй ойн хэмжээндэ баһа нэгэ үшөө ямар юумэд болохоб? Жигжит Батуевта зорюулагдаһан баһа творческий үдэшэ болохо, тиимэ гү? Да, энэ ехэ-ехэ композиторнуудынь, манай урдаа хараха композиторнуудай ехэ-ехэ юунэй, түрэһэн үдэрэй тэрэ юбилей гээд хэлэнэ гүбди даа, юбилейная дата гээд хэлэнэ гүбди даа. Тиимэ юумэнүүд хуу болохо. Тиигээд энэ мүнөө үшөө ерэхэ хабар «Созвездие молодых» гээд манай болодог. Ехэ тоглолто тоже болодог. Тэрэмнай «Созвездие молодых» гээшэмнай манай консерваторида мүнөө һуража байһан үхибүүдэй концерт болодог. Ехэ, ехэ зохид байдаг тэрэ залуу үхибүүдые хаража байхада. Олон манай мүнөө сагта манай директор хуу хөөрэлдэжэ, консерваториин ректор юумэтэй хөөрэлдэжэ, хуу целевое направление үгэжэ, олон үхибүүдые һургажа, тэдэ үхибүүднай хуу һөөргөө манда ерэжэ хүдэлдэг болонхой. Тиимэ ехэ һайн юумэ. Монголдо манай үхибүүд һурадаг үшөө. Тиигээд би буряад арадай зэмсэгүүдэй багша хадаа, манай юун болохо, декабрь соо 13-да декабриин «Уянгалиг» гээд манай конкурс болодог. Бидэ, тиигээд юун, тодорхойгоор хэлэхэ болоо һаа, юундэ иимэ конкурс хээбди гэхэдэ, буряад композиторнуудай обязательно произведени наадаха гэжэ. Тэндэ тиимэ положени бии. Тиигээд лэ үхибүүд буряад өөһэдынгөө юумэнүүдые бүтэхэ, ганса монгол бэшэ. Тиигээд буряад композиторнууд хотя бы бэшэдэг болохо юм гү даа гэжэл урагшаа һанажал тэрэниие хэдэг лэ даа жэл бүхэндэ. Тиимэ, тиигээд ехэ бүхэдэлхэйн, международный конкурс болодог, ганса юун, зэмсэгүүдэй, хамаг пианисты, хүгжэмшэдүүд, «Найдал» гээд мүнөө жэл болохо. Ехэ, ехэ олон зон ерэдэг болонхой, шанга болонхой мүнөө тэрэ конкурсымнай. Тиимэ даа. Үншэ баһа хатаршадай юм. Хатаршадай юм. Булта хүдэлдэг лэ даа. Хатаршаднай ходо ехэ-ехэ мүнөө юбилейный концерт юумэн болодог. В общем-то, мүнөө ерэхэ байһан юбилейный концерт. Манай, например, буряад зэмсэгүүдэй отделени 55 жэл болохо. Тэрээндэ зорюулжа манда өөһэдынгөө концерт хэхэбди, мүнөө жэл дүүргэжэ байһан выпускнигуудай концерт хэхэбди, Чаанзын концерт мүнөө декабрь соо болохо, Ятагын концерт июнь соо болохо. В общем, хэхэ юумэмнай олон, хэжэл байдагбди. Ехэл юумэ хэгдэжэл байна мүнөө болоходо. Нэмэжэ хэлээ һаа, мүнөө һая энэ урда үнгэрһэн долоон хоногто Дамба Жалсараевай ойн байрта баһал зорюулагдаһан шүлэгшэдэй тиимэ мүрысөөн болоо. Манай колледжын хамаг буряадаар, ородооршье мэдэдэг, шададаг үхибүүд мүнөө буряадаар энэ һайхан шүлэгүүдые уншажа, тиимэ гоё мүрысөөн болоһон байна. Тиигээд лэ тэрэнһээ гадна баһал манай өөһэдынгөө буряад арадай аман зохёолой таагай тоглолто болохо гэжэ хэлэхэ байнабди, мүнөө 2 һарада, ерэхэ 26 ондо. Тиигээд лэ минии классай Эльвира Жанчибон гэжэ оюутан басаган 4-дэхи һарын 11-дэ баһал өөрынгөө хубиин тиимэ тоололто хэхэ гэжэ шиидэжэ байна. Баһал хүнүүдые, хүн зониие уряалха байнабди, ерээрэгты, дэмжээрэгты, залуу энэ манайхин оюутадые гэжэ хэлэхэ байнабди. Харин мүнөө 11 һарын 19-һөө 20-до тиимэ ехэ дуушадай, вокалистнуудай, академическэ хоолойгоор дууладаг дуушадай баһал мүрысөөн болохо байна. Тиигээд лэ тэндэмнай хэд хабаадахаб гэхэдэ, СУЗ-нуудай, дунда һургуулинуудай, дээдэ һургуулинуудай оюутад, харин хорто ажалладаг дуушад, тиигээд дүрбэдэхи шатань гэхэдэ, вокалистнууд, 35 наһан болотор тиимэ залуушуул дуулаха байна. Тиигээд лэ 20-до гала-концертынь үнгэрхэ, тиигээд шагналтанууд орохо. Тиигээд манай оперын мэдээжэ дуушад Михаил Пирогов, Мэргэн Санданов, Александр Хандажапов, Буряад Уласаймнай габьяата зүжэгшэд өөһэдынгөө тиимэ өөрынгөө шан хэжэ, баһал залуу ургажа байһан улаан бургааһадые гэхэ юм гү, тиигээд лэ шагналда өөһэдынгөө хүртөөхэ байна гэжэ мэдүүлхэ байнабди. Тиигээд лэ баһал тиимэ уряал хэлэхэ байнабди, залуушуул, тиигээд лэ дуулажа шадаха, дуулаха дуратай хүнүүд ерэжэ энэ мүрысөөндэ хабаадаарагты гэхэ байнабди. Иимэ мэдээсэл хэлэжэ байнаб. Тиихэдэ энэ түүхэдэ нэгэ заа бусахада, колледждо олон мэдээжэ зон һуража гараа гэнэбди. Тиигээд тэдэмнай һургуулияа дүүргээд, мүнөө мэдээжэ зон болонхой, мүнөө баһал энэ колледждо ажаллажа байна. Дуушад мэдээжэ бии юм даа. Елена Намсараевна мүн байна. Үшөө хэд ажалланаб колледждо? Ну, эгээ ехэ багша Вячеслав Баяндаевич Елбаев, конечно. Багша тухайгаа хөөрөөд. Вячеслав Баяндаевич Елбаевнай уржаһан жэлдэ 85 жэлэйнгээ ойн баярыем тэмдэглэһэн байгаа. Тиигээд лэ харин энэ 40 гаран жэл соо түрэл һургуулида хүдэлжэ, иимэ зуугаад, хэдэн зуугаад һурагшадые гаргажа, иигэжэ наһанайнь харгы олуулжа, иимэ бүхы дэлхэйгээр дуулажа ябаха дуушадые бэлэдхэл хэжэ гаргаһан хүн байна ха юм даа. Тиигээд лэ харин нёдондо жэлдэ иигэжэ манһаа ябажа, иигэжэ үншэрүүлээд байна гэхэ байна. Тиигээд лэ Вячеслав Баяндаевичмнай өөрын олон-олон һурагшадтай, тэдэ һурагшадынь өөһэдөө мүнөө колледждо заажа байна гэхэ. Тиигээд лэ Баяр Гомбоевич гэжэ һурагшаниинь олон-олон һурагшадые гаргаһан байна. Баяр Гомбоевичэйшье мүнөө һурагшад баһал энэ колледждо заажа байна. Тиигээд мүнөө үедэ ажаллажа байһан залуу багшанар хэд бэ гэхэдэ, Баяржаб Дамбиев Вячеслав Баяндаевичай һурагша болоно. Тиигээд Мэргэн Санданов энэ жэлһээ багшалдаг болоод байна. Тиигээд Мэргэмнай Саян Цымпилов баһал Вячеслав Баяндаевич һураһан. Тиигээд Александр Хандажапов, Мэргэн Сандановнай баһал Баяр Гомбоевичта һураһан. Тиигээд иимэ залуу дүрбэн багшанар ажаллажа байна. Тиигээд манай вокальна отделениин һургаали иигээд лэ үеһөө үедэ иигээд дамжуулагдажа, бэрхэ-бэрхэ дуушад гаражал байна гэжэ таһалбаригоор хэлэхэ байнабди даа. Тиигээд жэл бүхэн бэлигтэй зон ерэжэл байна. Ерэнэ, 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 мүнөө жэл хараад үзэхэдэ, именно мүнөө приёмно комисси хараад үзэхэдэ, ехэ олон оюутад баһа һурахаа ерээ. Хуу музыкальна һургуули дүүргэһэн, тиимэ конкурс ехэ байгаа. Гайхалтай мүнөө жэл байгаа. Ямар мэргэжэлээр орохо гэнэб? Хамаг, орой, хамаг отделенидэ бол хуу юун гээд хэлэдэг бэ даа, ородоор хэлэхэдэ. Набор томо байгаа, тиигээд конкурс байгаа. Тиигээд манай отделениин эгээ урдаа хараха манай багша Аюша Арсаланович Арсаланов гээд байһан юм. Ехэ, эгээ түрүүшын симфоническэ, юун, дирижёр. Энэ манай Буряадай эгээ түрүүшын. Оперно театрта хүдэлдэг байгаа. Тиигээд 78 онһоо манай училищида ерэжэ, буряад арадай зэмсэгүүдэй таһагай отделениин заведующий болоод лэ, бидэн хуу шабинарынь болонобди. Мүнөө энэ эндэ тэндэ оркестр, манай «Байкалай» оркестр хуу шабинарнуудынь болонобди. Мүнөө болоходо манай шабинар уже хүдэлжэ байна, бидэнэй шабинар болоходо энэ Аюша, ехэ манай багшын Аюша Арсалановичай хэһэн ажалай мүнөө хаража байдагбди, дүрыень хаража байхада ехэ һайн байдаг лэ даа. Манай отделенидэ тиимэ ехэ багшада хүдэлһэн. Агын нютагай, тэндэһээ гараһан, Согто-Хангилай. Но багшынгаа һая уржанда болоно даа, нёдондо баһа ойн баярай, түрэһэн жэлэй ойн баярай юу хээбди, зорюулга хээбди багшадаа гэжэ, «Багшын нэрэ мүнхэ» гэжэ нэрэтэй, тиигээд баһа ном гаргаабди багша тухай, тиимэ. Ехэ юумэл хэгдэжэл байдаг лэ даа, багшанараа хуу ходо мэдэжэ, һанажа, энэ мүнөө хэһэн ветеранууднай хуу, энэ ветерануудайнгаа лэ һайгаар лэ мүнөө энэ колледж гэжэ иимэ суурхажа байна хүн аабза даа гэжэл ходо һанажа байдаг лэ даа мандаа. Ветеранууднай олон, мүнөө, конечно, үсөөн шүлжэ байһан, 97-той болоһон Полина Васильевна Шапова гээд багша бии, мүнөө мүнхэ үшөө юун байһан, драматическая артистка, тиимэ, ведущий байһан хүн, тиимэ, манай багша байһан. Мүнөө болотороо хуу 90-тэй, 90 хүрэжэ байһан багшанар олон. Үшөө ветеранууднай. Тиигээд тэдэнээ харажал, ходо һанаандаа абажа хаража байдаг лэ даа мандаа. Елена Намсараевна, танай шабинар хэр номоо шудалнаб, хэр дуратайгаар ерэнэб һургуулидаа? Харин баһал иигэжэ манай буряад арадай дуунуудай таһагай түүхэһээ хэлээ болбол, манай анха удаа иимэ алхам табиһан, энэ манай таһаг нээһэн хүн хэд бэ гэхэдэ, Людмила Жигмитовна, Валентина Цыденовна Дамбуева, эдэ багшанарнай энэ манай таһаг нээжэ, иигэжэ буряад арадай дуунууд зэдэлжэ, гээд бүхы Буряадаараа байна ха юм даа. Тэдэнһээ гадна манай таһагта Дашанима Санжиевич Дугаров өөрынгөө ехэ хубитаяа оруулһан байна. Иигэжэ олон иимэ лекцинүүдые уншажа, буряад арадайнгаа ёһо заншал тухай, Дашанима Санжиевичнай иигэжэ тэрэ үедэ нюрган дээрээ иигэжэ томо бобинэ үргэлжэ, бүхы Буряадаар ябажа, иигэжэ тэрэ лентэ дээрэ бэшэдэг байгаа юм даа. Мүнөө шэнги иигээд электрон носитель байха байгаа. Тиигээд тэрэ ябагаар тиимэһээ хүндэ ашааш ерэжэ, иигэжэ бэшэжэ абаһан байна. Тэдэнһээ гадна манай һургуули, буряад урлалай һургуули, культпросветучилище гээд байдаг байгаа юм. Тиигээд мүнөө болоходоо хоёр һургуулидамнай ниилээд, нэгэ болоод байдагбди. Тэрэ культпросветучилищедэмнай манай багшанар хэд байгааб гэхэдэ, Светлана Намсараевна Намжилон, Жаргалма Цыденовна Цынгуева, тиигээд лэ манай дирижёрско-хоровой отделениин багшанар баһа заадаг байгаа. Хамаг теоретическэ хэшээлнүүдые хэд бэ гэхэдэ, Анастасия Алексеевна Манжигеева баһал хэлэхэ байнабди, Валентина Петровна Мадагаева, Вера Матвеевна Мантатова, тиигээд лэ Татьяна Васильевна, Татьяна. Эдэ багшанарнай баһал ехэл хубитаяа оруулһан байна. Тиигээд мүнөө Алла Галдановна Балдаева. Тиимэ, тиимэ, Алла Галдановна. Магтаалай. Аха, ударидагша, «Магтаал» ансамблиин, фольклорно ансамблиин ударидагша. Энэ фольклорно отделени гэжэ манай юундэ нээһэн эдэ ехэ багшанар. Тиигээд лэ энэ баһал буряад арадаймнай зэбсэгүүдэй, хүгжэмэй зэбсэгүүдэй багшанар баһал мантаа ехэ холбоотой байдаг, бэе бэентэй гээд инструментээрээ наадажа үгэхэ, бэе бэендээ дуулажа үгэхэ. Тиигээд лэ манай багшанар мүнөө гэхэдэ, мүнөө үеын багшанар, Аюна Санжижаповна Делгырова манай юун болоно, заведующий болоно. Тиигээд лэ залуу багшанар гэхэдэ, мүнөө ерэһэн багшанарай тоосоо ороһон Цыден-Еши Бимбаев, Оксана Бабуева, Долгор Георгенова, Дондог Сэрэн багша, тиигээд мүнөө «Байгал далайн», «Байгал» ансамблиин дуушан, харин Ганцэцэг багша гээд ажаллажа байгаа, Софья Банчикова ажаллажа байгаа. Тиигээд лэ иимэ багшанар ажаллажа байнабди. Тиигээд мүнөө дээрээ баһал манай олон оюутад энэ манай таһаг түгэсэжэ, саашаа Монголдо ошожо һуража, дээдэ һургуулида баһал урдын дуунуудые дуулажа һуража ерэжэ, мүнөө «Байгал» театрта ажаллажа байдаг Оюна Баирова, Баярма Бургутова, Алдар Дашиев дүүргээд ерээд, манда баһал «Байгалда» дуулаад, багшалжаш байгаа. Тиигээд лэ мүнөө үедэ Амгалан Янданов һуража байна Монголдо, Сэлмэг Будаева һуража байна. Тиигээд Арюухан Будаева һураад лэ ерээ, баһал сольно гээд дуулаад ябадаг. Тиигээд иимэ олон-олон оюутаднай иигээд буряад дуунуудаа зэдэлүүлжэ, иигээд лэ буряад дуунуудаа хүн зондоо дуулгажа ябадаг. Тиигээд лэ тэрээндэнь баһал ехэ баяртай байдагбди. За, хүндэтэ айлшад, манайда ерэһэндэтнай, һонирхолтой хөөрэлдөө эмхидхэһэндэтнай ехэ баяраа мэдүүлнэбди. Ажалдатнай амжалта хүсэнэбди. Һайн даа. Хүндэтэ харагшад, энээгээр дамжуулгамнай дүүрэбэ. Дахин уулзатараа баяртай.